Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya yián de asé, Bangladecór rifuzir kemottu ziín niki manúic Bácon Soror mazé, Moraddiyar mazé, detention centeror mazé zar, tóile manúic inor uore, tóile Bácon Sor hoódde íba detention center. Yián ekkán ziyól hána. Yiánor mazé tákibor ziín siddí iín double. Uore ekkán, nise ekkán, endilla endilla falong. Ere no boóut dhoilla facility nái. Fura duniyaiye mani nolor. Tóile iínor uore de asé aijja RFA Burmese mazé de asé interview diyé Brooker president Mon Thung Ing ottu. Tóile by forcefully Rohingya ókkolore Bácon Sorot nonibálla mana goijjé. Tóile Rohingya ókkol insafor entezarot, tarare de asé Bormar decitta Bormar mazé zaibo, wapes right loiyóre, Rohingyar citizenship loiyóre, yiánor uore Brooker president Mon Thung Ing ottu discuss goijjé. Yar baade zaiyóre Free Rohingya Coalition or co-founders Mister Ron Selwyn, ziba asé, ibattu Euronews or mazé de asé, Rohingya refugee ókkol ziín Bácon Sorot nigiyé, tóile Bácon Soror facility, Bácon Soror, tóile Bácon Sor hoódde íba hondilla, Bácon Soror hálotor uore clearly de asé, ar Rohingya refugee ókkol ze tarare loizar, tara hondilla zadde, iínor uore fully Euronews or mazé de asé, interview diyé de íba óilde Free Rohingya Coalition or co-founders Mister Ron Selwyn. Tóile yar baade Bácon Sor, ar de asé Bácon Soror uore de asé tarattu fully kiyólla añára Bangladec loiyóre, añárar loiyóre honó hórafi no. Bangladecor government e añárare honó hórafi no gorér. Tarar loi añárar loi bála partnership. Tóile añára Bangladecor government or rule and regulation or tarar ze ain kanun asé, rule of law re añára maniyóre solir. Tóile Bangladece añárare de asé hosting goijjé, Bangladece añárare shelter diyé, tóile sóiyi zagat, sóiyi time ot, yiánore añára cúkuriya gorí. Lekin Bácon Soror ze ekkán process loiyóre Rohingyar ekkán ze insaf yiánor mazé baza aner, tóile yiánore añára furafuri de asé mani loi no farir, endilla ekkán hálot de asé dahá zar. Tóile aijjar ziyán news eriya, tóile US Senate Foreign Relation, Amerikar de asé senator, Amerikar loddo foreign affair or ze niki zimmadari adai goré de senator, tóile íbar torfóttu I am concerned en hoiyé, añí concern, añí beci farecani about the reports of the Rohingya refugee being moved to the remote island. Bangladece Rohingya refugee re remote controlled, remote island or mazé, diyar mazé nizadde, morar diyat, ar ziyán kúla ziyól hána, ar detention center ot loizadde, ze center or mazé loizar, yiánor mazé Amerikar senator ottu de asé concern hoiyé, beci farecani zahir goijjé. Hóde Amerikar, ki hoiyé, any resettlement need to be done by the international standard en hoiyé. Ze honó zagat Rohingya refugee re raká foredde óile yián fura world e mani loi fare de standard endilla ówa foribó en hoiyé Amerikar senator. Yar baade hóde ki the US, Amerika hóde yián hóde the United States en hoiyé. Continue support mane añára support gorí the Rohingya people, Rohingya koumore, Rohingya musolmanore. Lekin uánore añára bordac no gorí ziyán niki Bácon Sorot by forcefully logiyé hóde yiánore. Tuáñra zere niba no, lekin yián manúcor tákar ufozotto táa foribó, manúcor dece aramiyot fade endilla ówa foribó, manúcor acá zaba, manúcor freedom táka foribó, endilla zagat ówa foribó. Lekin ehón tuáñra zibar loizor, íba endilla no. Íbattu manúic baáre nela gola gorí no fare. Íba ekkuare, íba doriyar mazé, íbattu nela gola goitté, ziín niki Bangladecor government or ziín noubahini buli hoó, ziínore marine buli hoó, ziínore marine hoilé de asé noubahini, doriyar line or ziín niki army asé, iín, híinor ezazot sára uggúa manúic baáre neeli no faribó, uggúa manúic goli no faribó, héndilla hálot banaiyé. Tóile ar yíanot ziín niki gór ókkol baindé, ziín niki tarar sanitation, tarar dece endilla kitchen, tarar rañdar gór, ekkán side, mut side baindé de, ere asé, camp baindé de, hoán 1440 cán, 1440 cán, ekkánor mazé 16 family. Tóile ek side añctho family, añctho family, 16 wán. Tóile 16 wán dóre room. Tóile ekkán side or ek matáttu ekkán ekkán, dui matá diyán, fakgór, rañdar gór. Ekkánor mazé añctho góre rañdibó, gura gura kini kini. Ere no duar, no zaga, no rakíbor zaga, no honókkán. Ere zaiyóre góror bútottu zai rañdiyóre ódode loi zai aiyón. Héndilla honókkán facility nái. Tóile manúic tákibo de iín falong dui dui seat, ekkán uore ekkán nise, endilla. Tóile etolla ziín niki facility iín international standard no. Tóile ibare de asé morat diya, ibare detention center foijjonto hoór international community. Detention center hoile ziyól hána, tóile zaga iín, endilla zaga. Tóile Amerikattú yíanor uore fura concern, ferecani zahér goríyore tará de asé, yían de asé tará tweet goijjé de. Tóile goto hailla zettór mazé Bangladece Bhasan Choror mazé Rohingya refugee ókkolore loigiyé, tóile UN, United Nation or de asé zibá niki UN High Commissioner for Refugees zibá asé eriya United Nation High Commissioner for Refugee, tóile Genevattú Switzerland or mazé ziyán niki Geneva city asé, ziyánore world or de asé NGO ókkolor de asé head office asé, zaga yíanottú Genevattú, tóile UNHCR or de asé head office ottú zibá niki Babar Baloch asé, zibá spokesperson, íbar torfóttu press statement nelaiyóre briefing goijjé de ki buli hoilé, tóile UN Rohingya must have choice on going to Bhasan Char. Tóile Bangladecóre hoiyé de ki Rohingya refugee ókkol tará nizor choice motafek, nizor soiccai taráttu za foribó, tuáñra bala zori no goijjó. Tóile Rohingya refugee ttu ki ówa foribó? Rohingya refugee must be able to make free and informed decision about the. Tóile Bhasan Chorot zaite Rohingya refugee ókkolottu nizor atta kúci, nizor soicca taráttu zai fara foribó. The United Nations Refugee Agency said on Friday. Ze niki 1642 zon manúic de asé loigiyé, tóile iínor, tóile fura information UN e no fa, tóile UN e no fa de etolla buli UN or torfóttu yíanore fura de asé Bangladecóttu manúic nizadde iín atta kúci loi za foribó, ar tarár nizor soicca za foribó, nizor choice motafek za foribó, ar taráre eçe ar kessú fade modot ókkol endilla bebosta gorí diya foribó. Tóile Bhasan Chor diya hoódde íbar mazé no hono reporter zai faribó, no hono UN or manúic zai faribó, no kessú zaibó. Tóile zodi eçe manúic mari felaileyó, manúic eçe zodi mori gile goiyó, eçe maincóre zodi zulum goilleyó maincé ezzonoré ezzone hoi no faribó, endilla haalot óibo. Etolla UN e de asé Rohingya refugee ye golot sáte giyé de etolla Rohingya refugee ókkole de asé duniyai loiyóre de asé zúthai edde batfari gorí ze Rohingya koumolla sát dedde manúic ínor mu fura diyóre giyé de etolla. Tar baade yó UN hoódde ítarattú de asé humanity asé de etolla buli Rohingya refugee r sátor mazé, Rohingya refugee r favour or mazé tará de asé hotá hoi zar. Tóile Rohingya refugee ziín Bhasan Chor giyé manúic iín hono Rohingya no, iín beimanor dhái, munafekor dhái, iín Rohingya koumor katelor dhái, Rohingya koumor zulumkúror dhái, Rohingya koumore e de asé dóngco goríbolla, dóngco gorédde endilla, etolla Rohingya refugee ziín niki giyé iínor favour or mazé United Nation ottú hodde tará humanity hísabe insaniyotir uore tará de asé, tarár mu fura dileyó, UN e mana gorónor baade yó zodi Rohingya refugee zadde óile, tóile 5 thiañ, 10 thiañ faibolla, hottá hána háibolla, ar mazi ókkolor de asé, mazi ókkolor de asé thiañr lalusor zoriya zodi zadde óileyó, UN e de asé, tarár de asé Rohingyar against or mazé no zar, Rohingyar favour ot aiyóre tará de asé Bangladecor against or mazé. Ehónor time ot international community Rohingyar insafolla dua di time ibár mazé Rohingya refugee ókkol nize baze de asé atta kúci Bhasan Chor zaiyóre duniyaire arekbar attention, arekkán de asé double ham diyóre Rohingya koume duniyai loiyóre ferekbazi gorédde yían de asé clear goríyóre de asé duniyaiye zani farer. Ehón mut hotá óiye de Rohingya refugee ókkol nizor kúciye, atta kúciye Bhasan Choror mazé tará zargói. Tóile tará nizor kúciye zar, tará háñci kúci Bangladece tará nizor soicca zadde yían de asé video goijjé, record goijjé, tará de asé duniyaire deháibolla, taráttu sabut asé, tará by force honikkáre bola zori no goré de yían. Yían clear. Toi ehón international community ar de asé world or expert ókkol, activist ókkolottu ehón de asé Bangladecor loiyóre Rohingya refugee lla mukabela gora forer. Ze Bangladece Rohingya koumore e de asé ki buli hoó, shelter diye, humanity deháiye, aijja e decor Prime Minister Sheikh Hasina, Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin, tarár uore duniyaiye criticize gorer. Tuáñra mother of the humanity deháiyore ehón Rohingyare bola zori gorór, en hoiyore. Toi ehón hotá óiye de Rohingya koume duniyaire attention not félai diyé. Tóile ehón Rohingyattu zendilla niki Bangladecor government loiyóre bála partnership development gora foredde eçé, bolke aró bura hálot Rohingyar dase Bangladecor uore bura nozor duniyaittú saá fore. Tóile iín beggún wajá ki Rohingya refugee ókkolor bácon soror zoonor zoriya. Bácon soror duniyai mani nolor, duniyar expert mani nolor, Rohingya refugee ólor. Tóile Rohingya refugee side ottú aiyé de zetará, ítara mani nolor. Rohingya refugee tarar mu fura di zar. Tóile e time or mazé Bangladeshi activist, Bangladecor dase zin niki human right activist ókkol asé, tarattu foijjonto Bangladecor government or uore dase criticize gorer. Ze niki Doctor A K Abdul Mumin e dase bácon sor bála, beauty parlour, beautiful zaga, ar dase bála zaga, en hoiyóre hoiyé de inor uore criticize gorer. Tóile endilla bideci NGO r head ókkol, endilla human right dase head ókkol tarattu Bangladecor foreign minister or uore criticize gorer. Kiyólla, aijja zodi Rohingya koum inor no zaito, tóile ekkán bála taallukat tákito, ehón Rohingyar insafor mamalat foijjonto Bangladece zeddur Rohingyare bálobacito, tóile ehón muúntu aró Rohingyar mosola ókkol dhoóñr dhoóñr hóraf ói aibó. Kiyólla, Rohingya refugee duniyair hotá no mane, tóile Bangladece bola zuri no nizar, yar bade yó Rohingya refugee nizor kúci ói zargói. Te etolla ehónor time ot dase mamala ókkol onora beggúne buzí faror hondilla ói aiyér. Toi hálot dase bicí hóraf dahá zar.